Aso toana I manuia il paia malo se o tatou atunu Samoa le atunu pele keiloa. E kaka sa fasea mai e tia u le tatou fasoa. Le asonga leila fai mai mus vai suis kai di o lau fafeiloa I mai kako amoka maka. Ia. O te whamaruru atu. O a oe whawheroa ia il fia ma le ata. Ai leo stu langa foi lea iai ia pia o whai aku. Tātou o le ori, o le ata, ma le fia. So o ui ngāla fia o te whawheroa ia tuai pa ia maru se o tātou tunu. E whawhia I le ata, fia o le patipati, ai se a, ia o lea fo tātou wheroa I luma o nuu ai leo tu o nuu. Ia o skailia ngā musia mai whaasoa ai a whapea e te whaangau le malia I e pulea oe lau au musia o le whai ori fia lava ia mai o kengia whai mai aisia. Matango fia tau manga fo I mfufuanga o le neia sto nai o kase manga ia. Ua alu lo uaso malolo. Kusa koi tiki a kore kolu I ku lao la u whaafonga li lakai au. Sa vali a kusa rau koe fo ika koi mea sa yaso I Samoa. Ore sa vali whamara skingo Ike a kore ku la ia ngā sau waka ele ai palasiro. Wako ala ngei a pose mea ole. Ngei ala fiafi. Ia ala e loa mawar whaasiri ngā malosi. Ia whainai fe au I tono le fale ia saru la pisi fafo I mua wharka avale ia ka penga le la pisi kongo le mkuka a me fafo ia ngai mea whapenga ele na o tina la tau te whaia ia tūlanga le na ia I foi le mata whaio ia tina le foi pisi ai tātou ia tama tātou wha moe uma I tina la tau te whaia umanga ruenga I tono le ainga. I le whai ngofie, e whai le ka ngā mea, ka pē ngā le whale whai wholea mea. Ai o le ngā lue whaatasi aia e se tāua. Iora mea ngā whai, ngā ngā wala e au sau, ingosi ngai pukofe, whai la furu ngā ipu, solo mamala o mkuka, ave la pisi fafo. Iana kua le whasa vili fafo ma fau. In mata upu tātou te whaasoa I nei fwoi vai ngale aso ai o te tautonu. Olo o manuia o tau. Whata lofa tuai la taxi mus male whaasoa. I le suafa manu malo Yesu Keristo lo tātou li imo lo tātou whaola. Ua maea ngā guenga o le ne yaso ia o tātou tā pena tuai fo I le aso sa pati le aso a tai au. Ia di ia ta mai lana puipuinga o lana tausinga I lo tātou wola. Ia o te tautonu ia o amai oto. Ia o tātou wō mamai. Wō mapaanga masania mus mai whasoa. Ia whapea fo I lo tātou a inga atoa le whatoatua I le atua Samoa tasa. O lo sala lau I so o se tue fia o le neike lope. Samoa Whaasolo mai lava se yo Alaska, Spain, Sweden, Georgia. Whatalo whatu. Ma lo le soifua maua. Ma lo le soifua manuia. Ia na yo tātou ta matua matina matua ia. On mea lava nā wha ma loa tu lava ia te o tau. Whaftai leon sai. Whaftai te taro. Wa mai oko. Tātou nolo manuia o tau ia vi ia le tua. I mea le lei oma wa ye saunia mo I tātou lo tātou wola ai maisara tātou whainga malanga I le nei fo I tausanga le ato wa amaka maa ka anga ka kowo o kule afo a pelila me afa tausanga e maofa le loto pe au tātou mafau le alofa ma le anga leo le tuolo tātou tama di ia lawa ia I mea uma le ngata telo fa manuanga so se awala ia ole ola mal malos ole fa manuanga si li la vale na mo tatou fatala fotu le au fa inga renga tofia le toa a to sunga
whawhiangainga taulangi ia mo tau whalitua ma lo lava e maisa tono whawhitai tautua, whawhitai te talo, whawhitai le wha ma losi pea i la o tonga ruenga, whai pea i le aso ma le aso. Ia, o lau si le fia i tātou i le ngā ruenga o lo whinaua i pea ma tamu whaia na tātou au na tatofia le tua. Ia, ma lo whawhitai i la o tonga ruenga whita. Ia, ele ke le angi me ngā kupungi sko ngā i peo ngā o monga ko lau aku. O le mele i a o le sko ngā i o le sko ngā i foi lea. Ia, e on foi mako, e off ngai, e on foi mea so lea. Ia, e maua lo lewa noe ma lo so le oka se ma ngai o le ma lo. Ia, o ngā foi nea stona i ma lo tino. Maua le ma lo si. Ngā se si mea. Sa o ngi lo pingi kako whasoa. Ia, o le mea masani, like, share, subscribe kako channel. Like, comment, pe love, share, pe subscribe e kako channel. Na o se whamanatu, kai le whapea o le whawhatu uru fo i se fina ngalo se si. E se a oko. Nai tato mta upu tato te whasoa i le neitu la o le fiafi. Ua whate i anu tangata. Ua ua oke ia se e ua ku Facebook angi. O kau ai. Oke nei loa. Pena tupu mua se mea whapea. I sa moa o le savali o kangaka masa peru kongo malala kapi. Se tau sila i fwai le ata lea se tasi fo i o tamali. Ia se tasi fo i o ia kirei loa. E kasi aruwa ai a kui makapi o ngā fu. Lea na o le astona i lasa whatino i nai le tālonga i le vāo o le au malosi o le sa umia tata i o se o mātou au fo i nai vai moso ia lea sa alu ina e le se tasi fo kalapu malosi tono Samoa ia o malisi ia sa matango fia lava whatautainga o le tālonga ia mai le ise mea sa tupu i le taimi o le tālonga. Ai peita, ina ua mae a le taimi o le tālonga. Ia leala na whamamia ina ai pe i ka kalawhengai ka ko iaso ia. Ua se i katka ua se i kalapo malisi ia tata sa ia vai moso. Ia ole mea mua e momoli whawhitai i au e lua. E le foule meo ka alo vai moso malis. Ia o nisi o ka lapu wai longa fo i le lato tu lai mai te tono se o tātou tunu. Ia mai to a tele fo ina i alo mo whanau ua whawhai lele mai nei ka lapu e lua. Ia o lo tau ave ina ia le tanga vai se o tātou watunu pelo Samoa e ala i le tātou manu Samoa e le ngata taito fitu o le taito sfulu lima. Ia whapena fo i maliliki po le toa Samoa o lona uinga e le fau la kama matu i tālonga e le fau kama matu i tālonga ia whamalo ia le arafanga ia vai moso ia finau foi ia o le mea masani a tātou pea uma tālonga e le mua umani vaa se lua ma e to e oso foi li la e le si aso a ua wha le tonu tātou le nei aso ia tātou to e tau mawhai. Koe maua ska kua wangoi lau wari inga, koe se i mai, e wha pena le wha kāmilonga o le mea nei ai, o le mea masani, e to tonu se o tātou atu no. Lea lau whamaria ina ai le kalapu malosi mai malisi loto pā. Ia lea ua malo i lato tālonga whai tau lia awa ai a kui ai, ilingi ai, o lona uinga. O le makua fi ngā ua ka alonga. Ai mana tuafo. O le kamare o pololo kapi. O le pololo kapi. E whaau ngā le ai le mawhau o le tamata alo. Ai sea. Le anga i le pei o le polo soka. Ia o le polo voli e la poko. E sa lafa. O ka kou la kamaka alo. Ka kou ke whaia au wala whapea. O le polo e fiki solo e sa o e sumeo. A e kikia le polo. Kau ke rei ropo fe fiki ai. O lona uinga.
ia ai fo I ua kele le fiki al polo I le tu fo ia al kalapomalis ai pe ua pe o kau pe o kau le fia al polo e fiki le tu ale la fanga vai moso to tele na ia o vai moso ia sa ta alo fo I mama sangi mai peni uso peni au ainga ai pe tai o se mea pitosili ona whanono ona tūlanga lea sa tūla I mai ana leila I le mea lava lea o le au kapua o le au kapua o le mea le ka alo ka mai kong ma o le mea fo I lea ma le mafuanga lea e tele ina vevesi ai ta alonga anai tama I totonu al malai onga o le mau o le afa ale au le loka alo o le upu masania I le silita ilo tapua ai afa pea e a maka mai le au tapua I le whaatupula I al tūlanga lea o le vevesi ko se sila I fola I le akana si sila I fola akana o tene I loa pe ise men tupu mumo hapea Savali male sapelu tulou lava Savali male sapelu iko kongo ole mala sale okay ofo ya uia ia ko kele kanga ka sa comment so mai ai longa se vai moso tulou lava pa iman malu ai longa se vai moso ia wa sa ole menga e solo mua ile au tangata foi lea ele oni tangata moni na fana nau matutupu tonolu le meala ni o le raka ungon mea malo vali malo vali fa pea te fasua aba pe fa pea foi wa foi o inkulanga I pose aisa pose hai ave vai se si me fa ai vai au meanga ilia ngale me fa ai fa e au ngai tangata e lava le a foi le mafau e me fai ona ia fausenga o le mena pia fia ai a ko sila ngi mai mo I kele o ka longa palalang Hong Kong ia ko vai ai sisiva ele ai ni me ka so malo vale la ko masapen ia sai to sila ai o le nga wa sala lau so le lunga o le me bito sili ona fa no ai o le tūlanga lea o le kilia le mai folinga Ava aia tui si uso lea, ele matua. Aia o le kingo vai ngale, ai vai apu ai makua. Ai pe fōringa mai whaasua ava. Ai o te langona, o se mea, soli, ai se ua iai ma whaunga whaapea, o le alu malai ma aversa pelu. Se kosi sile sa mo ia ko ai ngā mentality whaapea. A o le malai e o e tapua I le yalu whanau se o tātou tunu. Tapua o lona winga ka ngaka lea ngā alu amalonga mokingoa ngā alu wha misa ele I alu I kapuai le au ale la whanga ngā alu amal mokingoa e wha misa ronga winga e o ngā e whasua va mea lea o le ingu le whale po se pulu po se whangmalosi pia ka hua kapuai ka ronga kama mai ka hua ngā whai inga fo ia wha misa o lona winga nga sau lava le nei uso ma lona wha moe wa mautinoa e wha misa le mea o kau sila jai ko inga ma whaunga ma itu inga vai inga whape nei so le ia o tu inga mionga whape nei e tauona molia le tulafono e te tauona molia I le tulafono ia o te rangona ai ufai I senga luenga pa ia malu le tanga luenga malu le anga o le umia o ni au penga matautia whaapea I no foanga whai teli e whai sinaonga e whai lava sinaonga ma o le upumongia e kauao whai pui koe ngā whaapea sai ai foi la malesi fa kingo si amma nga vai aku sole o mai pese pai e pose la pose la papa mo man malo vale ai ato moli mawina le le fai unga botau ao ia karika o kasi manga ia o le manga ia
O lea fo ke vai ko se tasi fo i oso lea ta alo mai pe ala tap kengi mai po ta alo mai au vai mos. O leva fo ona tau tua karapo maris. O lema. O te ilo le lava le uso. Ma te masani le fo si uso. O leva fo tau tua lona winga. Ele ai ma se mea e tasi. Sa tupu po o sina fasi fa ese a inga lava. Sa tupu le va tamata alo. Ai mafua uma mai nei mea o le au tapua. Ele se mea foul mea lea. Ele se mea foul mea lea lea nga sa tupu, matupu. O le si va enga lea e masani ona fa tupu o mea lea. O le tu patina. Lea nga sa tupu fo i le taimi sa la folia se o tofini. Ia wala lau ai upu le mafau. Ai fai koe fo. Oni winga wale vona te tau ona le toi tupu i le tūlanga o le ati na e te alonga laka pito na se tato tinu. Wale vang kau wane koe kupunge i mea whapea ua wha tupu la ia le ati na e tūlanga wha tenkolose o tato mori mawina i tūlanga i tālonga i tunu mau tau ona tato awa o ina mai ai al mea le fai o le mea le o le fia iloa o le malo vale ia po le whasua avafo a fai o whasua ava ia o le ala le me fai pe ala e lai mo le sena ala e wale ala e fai le humwa ala e pongi same o ai matinoa o te rongona o ta kaungkao fia kai mingi o te tauro o nanga ioi malo i le taimi le ava sa tupu o le whalavilave lea o le anuaku ma le sapelu ko kongol malai. O se tūlanga matautia, o se soli tūla whono pito sili foi o naongaonga. O le whea lea ma upenga maka ukia ngei i ko kongu o ngofoanga whaikele. Imagine ala verses. O te whawhetai e tūlawa i na yuso. I la tau whawhetai e tu na yuso ia sao mai tau mawhai e kao fiofi. Le sao aia vari kingor kangak. Olas kangak. O mwhai kao fiofi. Ia matau mawhai a ve ese ia le sapelu mai le lima fo i o lea fo yuso. Ma lo lava le on sai ia o tūlanga i ono a whaina i fo i o tau pe whamanua lia i fo i o tau i na yuso ia sa whaia le neinga luenga la vea i po nga luenga fsosoani. E le ilo e kako, e le rope ke wafia i na yuso ia pe tai ia o le nau lava o ne yuso ina ia tau fia mai le puipuinga ina aua nei whatupula ia se whaalawe lave. Se tūlanga, ma inga o vai moso a marisiro. O le uso, o le ainga. Se whai aku whai mai e misa kama o le uso. E pingi a i kongol malai i mea ka longa ma faufaunga. Pefe kola ha ia i kongol malai o le mea e maasangi ai. E kupu i le larolangi ako. Ai ako sina lai kamalai faf. Nga ngau mai e fafkari e. Cheers! Fusfusi karango. Au kako. Sele. Ia e lakula mara ngasa pelu. O lai kapua i mainga i o makua. Whapeo ngai kiari kapua i ka longa. Ia o lai alal mele o iai. Ang whapea fwe kupus whaula vea oi. Ia oni mea whapea e ono a fia ai na ngono anai matua. Awai kasela wai kukamai kikera kiki. Oni winga i le talwhea ngai. Ia te au lava ia oni winga i le talwhea ngai. Ai talsia. Na ia awa ia koe kupu mai ngā mea sori. Koe kupu mai ngā mea o fwea i ngā mea o sa pelu. Ia o ai la ngisi o ngai ai. Ai longa leo po i se o whewa i mawhanga. Alanga i ai fwoi ka longa sa kupu mai por kausanga e por lua kausanga kauri. Nga papa ai whanga i kongole. O le malai na ua mai e sta longa. E ta tau lava o na wha amalo sia puipuinga a malo le malo pe a o i tūlanga whapenei kaukalonga. E ka kaua o nga wha amalo sia le puipuinga a malo le malo e tauna iai se vaenga ia ko vaenga lea e o i le aso a koa e a makamata eo se ia o kalonga mumuli
mataitu awa le pumongia e apia loa leo e feo ai solo i au tafon malai e le ai a masefia maloses upumongia nga le ai a sefia maloses ia fa pe ova fonga mai e pa ia malo ia pe tu do na yesto farma se utanga lo to inga me fa pe e o ile uni si umu ia o uni umalava e te tau lavona ia se puipuinga a malo pe ko fa pe ko lima pe ko ongo okka se manga ia nga sa vale ale au ka fol malai maku pe ia fo se la ko fali ie po se la ko fa malu ke le veanga ia fa ku mai i oe e ngofo le ia maka polo ia mamata i tu langa e ono tutupu mai ia poni fa vlave ono tutupu mai e ono la matia e soifua o alo mawhanau se tato tunu le anga ele nga o kamaka alo ele nga o kamakupua ia koe maka o lo o iai fo ina ialo manai whanau a onga la iti mai primary school e fia e o koe maka i ka longa aisea le anga o le amakanga nga o le atia e a le ata mai titi e alwe maka i la kapi wa koe ngā me whapenga ia fia nei la nei whanau utia na o se manatu vai veanga le ese le maanga ia pe a whapea e kofu ale le yungi ia manai vaenga o leo e a foi ia e a foi e fewa ia ina e whaatino la tonga luenga wan puipuinga ia a tonu o se afo ole atina ile leifo ina e vavenga ki nga ia mero le kusala ua kwa makingoa nga faia inga ka alo le merua sale nga ko se fulu ami nguke vai ko laila lo kako ka alo le merua ile to mo na tulanga ma ele tatunga ile ko e maua ini auta alo ai ole auta wa ilava le ai mafuai ia tarsia ia fai esfa yunga malo ale pumongia ka ngomolia la na onga ele ngata ola se sapelu ali fa le umira sapelu mai mau sapelu anga ru malo sapelu nga fa maka fa le ale fa stau lafo e koko ila lafo fa nga pro ke kile le wa ko manga ya la saula malo sapelu malai tsalo fa si so ia o ko fa na tula o le pumongia se vai le mbanga ia le au le sapelu ai si la sapelu e que va aí a corsa pelo a cor causa ngai ri fonga makua ele a foringo sapel la ngai ke ro le ia sapelu e fa au nga ia so uma nga luenga ele ngata nga luenga le fale ia manga luenga yu ka vau a sapelu le ke vai a kusole wa ele a longa winga ai fa ko a se i mai la lo fa magu fa ko a se i mai la lo moenga e fa moe alu e malo vale o malala kapi wa ve manga ia au le ia sa pelu fa makka fa le fa ai ko pa ngai ko fa mama uma velo ia le fa velo ia le ufi velo ia le kalo por kamu mo manga ia ngala ele se aso ola au le alu la le marsa pelu se le ko fa ia nga mea ma le fa alo orteli o le tūlanga lea ua tūlai mai pe o na silafia le pa ia malo se tātua tunu. Lea ua molia i leo ia se tasi fo o tusitala mai le sa moa observa ia o le tamaita ia sula manaya manaui faulalo. Sula manaya manaui faulalo ia e va ai atu i le ata. E lai titi lava si mafine. Era titi si mafine ia o longa lue nei le newspaper le Samoa Observer. Ia po le newspaper te. Le newspaper ke le fai mai ele. Au ke le fase e sa o newspaper le o le newspaper ke. Ia o le toi pose lilo il
tūlanga foi lea il mata upule na tupu mai i le tau mawhai e tusitala nei e soli wha malosi i alau ele po whanua o le fionga le parimia. Le toi pose lilo, mana tua foi le to ai tau nuu mai ana na fionga le parimia mai le tūlanga le sa malanga tuai i New Zealand i le sa ilinga tonga fiti i lona ngase. Lea la na tau nuu mai ai ua o sofa i atuai e le ngus pepa lea e a ka ngia mai ai ngi ka ngaka ele i awa o inga e lako makua le ai ngi fai ai ola kusa makua i le o mele ka o le ma fau le popoi ele i ai se fatananga na tuina atu le afionga parimia a meo aku ua aku a mo ka fia ka ngaka o kong fai so sofa o se soli tula fongo piko sili a onga mo melo le soli ul fanua e au noa ma se fatananga lea la nga fai e au kuskala le observa de ala ua fia ai masi ma fine le nei ia le nala ua ia ao malo ia awa so enga ia matapena i lo fo i in famasinonga ai o le foi sa fa matala manino le afionga parimia o le tangata e ona le fanua sa kau o aku ai ngai kangaka e pule kuku ai mana tua foi Samoa lea sa tato moli mawina lelei sa iai mali inkia lea leo ki wha alongo fai mai pea o lai pule e le observer le inkia whianga le vea koe makua i whainga e loa le mawhau lai loa e alwe fia kala ngoi parimia e vai ofu ngā komur mawinga o lona winga a whapela o lewa molia sinei mawhine which is o le mea e ala ngā tatau ma ua matua i whetau lele i fo i ai le whai unga malo e kakau onga a wale kua pānga noa koe ngā mei e alulanga a whapea e le e whasau o le a koe kupu fo ai maisi al newspaper lea o le newspaper lea o whai ma whaso e sa i ko kongo le kungu newspaper lea observer o le mangakua lako o le whako ai doa kunge o le newspaper lea ele o le skala i ko kongo le Joss leiki o whaile le mawhauwhau leiki o whaile winga kua inga winga ke e ia peye whasanga kau il whainga maro ele i le skala whawhekai o leua iai leua whakuma establish le media council lea la ai vai au foi kakanga i kongo media council sa le o isi voi kangaka wale foi ngaka le unu i lafo il whaka amu whamangeso ale il papaku a whai o lewa mo lia si mawhine lea e kakau foi o ngā whai se fufuanga i le inkia lea lea ngā le inkia lea leska ngaka lea sa iai o e ka mawhai se sofa ma soli whangua le whionga marparimia e au ngoa mase whatananga kakau foi ngā koso aku mare inkia lea ma o i kongwa e maua e lola wangore inkia lea koe whaafo i lako aku wa ovale ma whau le inkia lea e siri whaafo i mongu ele whasieses whea koe fo o le ngi inkia i longa whea wa i wala oi loa makua i le fia i arko kero kaka whea koe fo wa kaunga whaiswai ngole inkia lea a whai wa whai na i o tātou tangata si o tātou tunu e ka kau fo yonga whai ni ka ngaka lea langa e iai lau karikonga o le ka ngaka lea ua la yonga whapea le au whai ngaruenga ma le au testana le observer o tātou sa tātou wola e se o langa lea o ina whaaloalo a mata mai no tātou a inga o mātua o le tū ma le anga whaaloalo ai o nai au whai ngaruenga la ikia le observer nai tene matama nai au fau ia whakoa kui kona observer e peye fōringa mai o lo tata i alwhatino ina la nato ngaruenga i tū la whono i le observer o le whaalongo ai me whea koe kama ia
e le aisa o masa o salo o le si inkia le ua alai o nga whaapea nai tu stala ia whaapea fe na ilusi la tonga ruenga vai o le kele i o fisa whasara lau e whaingo fie lava o na maua ai loa wanoa pe a e tautala i le amio tonu pe a e tautala i le mea e te iloa le leima e sinafia e sao a e le manga ngā o le observa e kaukalai a hape inko kula fongu a whapea e te langona e oe ia e te matau i le tua ma le amio tonu e kaunga i whaida amio kongu pe kuli oe e le observa silafia umai Samoa atoa kuli oe ona o lo tautala i le amio tonu karikongu mai e koe maua la mga luenga e piko sili o ngā le lei aku ngai lo mea valea lai whai me la observa nanga leo kako iloa o le observa o le nusi pepa te te o le hero pipi o le tu te te le anga o le ai whai poipo le lei le ko alua lea le winga la ukala o le whai poipo le ko alua lea o le kangaka le raninga le observa o le lo ia nga ale kai kai o le kuangai e le koe ngā inga mea e le koe ngā inga mea o isi o whamonginga o mea ia kukupu sa saere kusi ave la observa ave le hero pipi e mawhanga le lari o ngā lia le lua lea ai o ngofo mo koe mawhau whapea talo whai nei i whanau iti o leo atu maro lātou nau ta inga i whaatino lātou ngā ruenga man whamau boi ai a koe le sawa kama a koe le sawa ke volo la sa whai mai lunga i o li liu ai loa malako ngā ruenga o ngā lea o le whewhewhe ina nei te ua lusi nei lātou ngā ruenga lea la o whautua atu musi a mai whasoa ia oi au e te popoli e koa kele ia kele ngai kuskala le lei ia mga i ofisa whasalau le lei ngai Samoa e lango le whai ngā malo la tau te au maia ia New Samio tonu e le whaai tū au e langona ai oe o le anganga le o le te mana o aina e aluatu e whai launga luenga male wha maoni male amio tonu au ai ke whewhi po le ala me whai mai ei au ke bolo ngai whaososo mai oe e whai le mea lea tau tala o le amio tonu po le asi whai unga e kupu ia oe o lo o inga o le akakala kua le kele o whai koa o le atatala tua le tele o whai toa e nisi o whawhasala whapea talo whai tau tala i le amio tonu ai kule la observa tau tala i le wha maoni ai kule la observa ia sauro i ulu fale mai e fia o wali kako ngā lue whakas upu monia wa nei te i fo ua tele nei tatou tala whapea ina le mea ka kora i kike se va ia ka kere uloa ka kou le mea le kupu i konga la observa pe kulanga nga ai a faila o fai ia morianga amatanga ruenga malo isi mafinelia isi alo le se tatou tenu potu sala wale kiki koso aku makaka ngi danga o kangaka ia le sayai umai o ile fa le mafau le mafai o le tau fai sofa masolia lau ele elo la fianga palmia no masfutanga ua kakao ma fai fai ngole inkiele kosoa molia ele iso pa ele fa pesa mai inkianga saudra wa ku pe fia kama ai o ai longa kaulia fiki meanga wala kosa ai longa kaulia fiki angai ma ko kaulia ma fefe umai ela au sama option fa ko info ya tato tadia por altu lang ole o ia tau manga fona ale pumuni lava ia o se tula fono o se soli tula fono e onga
so tu la fono o ngonga o lo tama faile e a foi e so lia lau ele o mea tō tino a se tangata e au noa mase whaatananga e onga trespassing e onga kene whakoi foi ai tā ua foi whamanatu atu ngi ke ua peu whaasiu maka whianga le na i tātou tangata ai wha iwi maka pungi kako maka mamo inka ko maka i ka ngaka i e mafua mai ai awale pumongia o ka ngaka i e lunga i mafua o mamai le male leanga o so o se whaala poto potonga o le upumoni la wana ia whea koe foi ai kaua inga kauangi ai o lea ua fōlinga mai i tusa ai mani ripoti mai le talamua whawhitai tele credit to the talamua mo le whamani nonga mai no nisi o mata upu i mea ie tutupu si o tātou tunu whawhitai tele lava ia lela la e fi amako e fo i se manatu vai a ne au na le ave text ia po mus mal whasoa tusia ele toafina ia lani kerasoma il a soivo a perila o le aso tofilna le fai mai ai ua famaonia mai ele acting police commissioner po o le komisina le tu mau la na fionga yali a taua Samuelu Afumasanga has confirmed that the result of an investigation into suspended senior police officers Nanai Vanivai and Juanito Olibai should be tabled before cabinet next week. In response to Talamua's inquiries, Lei Atawa said the investigation is over and done with. He said the file is now with the Attorney General's office for review and should have the outcome of the review next week. Ua manino ua maea o na whaia susuenga ma o lea foi ua iai le result e tusa i ma molianga o nisi foi o sa avea ma malo senior officers foi ele ngata sa avea malo ia fai fusi mo lunga o tofinga sa ngaluene tamari ia o le tamari ile ia vanivai ia ele to efesiringia ne tangata ua lau iloa i lunga sa moa mai siona faritua sia friend ia male tamali ia wani tol pai o lea life apea mai ia le fionga ia le atawa e tatau on a table i luma o le kabineta il vai sofo ma o lea ua maea ia suenga ia o lea la uai ao nei o lo tatou lo ia sili le official lo ia sili ia le fai unga suenga mo lo lato review ia e tatau ona sau le fai unga o le review lea il vai asfo o vai asfutai au ole umi fo ele to i pose lilo sa moa ele tūlanga ma le mafuanga lea na mōlia ai tō lua lea lea nga mōlia ko lua lea au tato tō no fono tō tā mawhau le mafuanga nga mōlia ai o se soli tūla fono pito sili o nga makaukia lea ua whaatino o lo tato whaalangi o malu o le malo o malu o tangata Samoa o tangata la tau te tau sia ma puipuia le tūla fono mo le saunga le mu o nai o tātou tangata Samoa mele alenka ko whaalangi o malu o le malo e whaalo alongia tangata Samoa ranga kau ke malu iai o ani me tutupu o ani fe ese a inga tutupu a mata mai lava le tātou loto i whale o nei tātou a inga ia manisi mea tutupu so se mea ea a fia i soifua o so o se tangata Samoa o ka ngaka ia ka ko ke maguai ai se a
o i lātou ia o lo o lātou tausia ina le tūla fono. Ina ia malpui e ne o tātou tangata. A o le hale mea ngā kula i mai, o ka se makaukia. Makaukia. O le soli tūla fono, e ono a awhia ai se soifua o se tasi fo'i malu malo. Sa umi los fa inga leo leo, ai te so ka i kama i a inga mai lo li inga woa. Ko si le sira sa moi lo onga o mea nga fai e kaka ngi ko ono. Ko si sira i i mea o so kula fongo fai ngi kaka. O leo sa ungi makanga ruenga leo e alu los fa inga. So le e ka ungu ua ko le inis ai sea kangaka ngi anga o aku ngei kanga ruenga leo e fa sanga me la inga fa papa mai fanga o ai e kua ia. Ele ai foi se anga e fa sala i kangaka ngei pe anga kupu. Ai ua mai mausa soifua o se malu se malu. Po le a foi le mamafo fa salanga e ku i kangaka ngei. Ele mawhainga koe ola mai e se malu malu pe anga fa pe kupu. Anga fa pe kupu ai mai mau e soifua pe kasi pe dua pe kolu i soifua mai mau mai i. Po le a le ko ai ngā fa salanga e fa sala i kangaka i anga whaia sa kula fongi. E le mawhai o ngā koe wha aola mai ai ngai malu malu ia sa o e wha atino le latunga ruenga. Ma fua mai ke ai kangaka i e ko olua. Kangaka i e ko olua. O longa winga. E ka kaua ngā makua i kuu i ai se whasalanga kala whia ngai i kangaka ia. Ma o lea fo i mai kau aku ma leo ka koe loa ai. E le fou i kangaka ia ngawhaia lea mio lea. Lea nga o le ki ngā a inga mangua ka akar ngei. I le mea ngā kupu mai le alo le matou nuu po le alo fo ngi a inga. Tō wha ia peni a mina mā mea. Tu lou lava neo ai. O ai ngai loa, o ngi ka ngaka fo i ngei ngā wha whesoka ia le mea lea ngā maliu wai. Ua fia ngi soifua o malu le malo ua mai mau e ma fua mai le soli kula fongo lea o le wha whesoka ia ka ngaka le anga le ngei. Ua fia ngi soifua mai mau. O le whesiri kele le ngā. Lea whako a maua kai kai ngei i ka ngaka le whaia lea mio lea. O le whesiri. Ua fia ngi soifua ua ma i mau. A manu le malo. Karu ai ku ai ngā ngai o inga le popoi. Soli kula fongo le ma fau whape ngei whaia ngei ka ngaka. E le anga kere mea lea. Sa o ku ua ku ilunga la paus pe al masinga kia ngei. E wha pea le mea nga kupu se tasi o tamaita i leo se nia i tono ni sila. Mau wale leo. O lana boyfriend e la vea i le kengi le la saungi leo e o sofa. Ai mau wale lei. Bili le kengi leo lea i langa boyfriend le la plus fa inga. O le ale mea ngawhai e la fa kanga ruenga leo ngisila. E le i ku ua fa pea a me fa insusu e nga mawhai ingia. Nga maua bele konga fa pui. Upu mongi nga aisea. Lea nga yo nga onga kuai nga yo inga ye fa i karaka ngai. O festidi. O le ale mafua anga e la inga fa i karaka ngai kuai nga me fa pea. Kasi al mafuanga a fa apea o lo wa afia le mele o le ayon aisa ola la ko fa ngau kupe palpalai e mai kangaka ye fa ye aisa ua ma ngai ya masua malie mo mo sa o manera ya fa apea sa o le aisa ya fa apea ngale kausia i le la ko kula fongo mare kau konga sa la ko kau ko ai lunga kuspa ia ai nga venga fa leo on mena leo te kau ko lunga kuspa ia o te tau to ia ngasa ko va fonga ile lau mai kama matu leo so ya kota o kau ko nga lunga kuspa ia
wa ngalo le kau konga I luma kuspa ia wa ngalo le kau konga I luma le akua ai ua kau ko I le kupe ele elea kau si ai wha ngau ma le ainga kau si akua I makua sao ma le aisa oi ngai loa le no pol me no fa pe le ulo mai ngai ia wale anga le ulo mai ngai le foi aisa au pe wale ke wa ngalo suasia of friends or wo fiu foi vai fa ka karwanga mana fionga pandemia ya wa ke iari I feel also my sister fake page I feel also my sister fake page ke iari mu wa aya wa lua tu le afi e vai kwa le wa ve la me lo sa le ala o le au tato fa tali lava pelo sa po le a le fai kunga e ka kau o iai ko lua le ua ia o le fai pui ia le kari o le mongi le ngā mal fa maongi o le kula fongo e le ka kau o ngā whaia ni whaai unga whaawinga lua e ko ai ngā sori kula fongo whapenge e anga o ia kangia mai ai ua makua I sori pala I lalo kau konga ngā whai lumo rea kua a ua vaai I le mea ia mau al pau whalawa o kupe ele elea kupe kukomi nei ka ngaka whai le aisa a fi ai ia soi fua ka ngaka le kungu ale ua pui e ngi ka ngaka ngā waku ko kongo le ala kau konga malu le atunu o ia matou ala mele ua whai nea le kele skala o le whai unga ia ua ia kongi le whai pui o le asa tau whinungara mines sa ngā I mai le ropo o ele skanga e kaunga la vea I fo I mea lea o ele nguku pua le mafofau le sa tulo fo ia estamadi a le vai a kwai pe file mu mai monga winga e senga me sa mai kua fa ko fo o le tau ia I o tangata le fa mauni e ka kaua o nga ingu le kau ia ka le fa mauni lang kau konga o le a fa pui anga o sesi fo so ainga o le upu mongia kau ia le fa mauni ile e kalafia ngai al fasalanga ile onga la mea fai e kau ngai fa maungi fa ngano kimke ia kakaria wale toi mamau fo ia tato tarsia ia pole asa fa maoni ia wa le fa pe mai na o mai on fai suenga wa ia fa resort ole na wa a o la fionga ile pole official lawyers ia on fai ia la io se tal mul mal kapinenta io na fa la lo mai lo le sa tato tunu yo le fo ki fa longa woli pe u ka la ka mai ama ka wa ka mai ka ko komisina fo ia pe ia la tala na fai wa uia po ai ia kofi mai ele ai ama se upu se kasi fa pe o ki fa se ai po ai ana tofi foi ia le fionga ia li atawa Samuel o ke makua I kalia marfaftai o te matua I talia foi au I marfaftai le anga ua makua I e tele fa se atangata I le nei foi tamari tele taimi foi o na tula I mai aviam konsina o le farpui ke le yo fa se aka kanga la fusi nei tamari mai ama o ia mafai ngai mea o ia mafai le mea mana tua fo ese taima pe ia no fai atu o kase manai o le mata no anga ma se tasi fo o malo le malo o ova ma le lua se fu tasi tau sanga o nga lue pe mtanga luenga e o martaimi nei nga ma video calls makara ngoa le lei o i a ko le kula makara ngoa ia matata no ale masiuso fai mai o lei atawa Samuel o le makuale leia o le upu mongia o ke le suia se upu
na sau noa ma ye langa fionga malo o makwali leia kaiminge makua seki akamalo leanga o kangaka yang kai mua o le makua corrupta ya e ia swinga tangata ai ngi ke o ke ska kokala ai po ai lava komisina le lasa wala mai o le makua i vave a merkaka le o pussycat so alito wa ve ke le o mea so Faktai ya tau ngolongo ma lovo ya tau tua ya tatu tadi po ila vem komsina mea kako vagat kali o vai asfo pole ali ungo kamai ia Samoa ole na ua whaasoa le 10 miliona a sa fata mai la ia skako pakenga ole na ua whaasoa le 10 miliona le tumalo sa fata vi ia le atua ua taunu ma o lea e fōlingo mai e ta iafe se lau ale tangata e totas ka fia ngofo skengi sa whaka le nge iafe se lau ali e mai la ke ia ngau mea kaukari ai ia o kousa whaka afe se lau o tangata totas ma e iailo tatanunga o whamanu yanga le nei o le a whaawa ma lolo sa isa fata o a foi ni whamatalanga sa la kua ngau mai e kaumwhai e ia foi e whaleanga la o tau whawufonga ma pe kaumwhai e whaalua ngia e tau ma whawufonga e iai lawar taimi e whaali iai le ami o tonu o le atua kele kala kau whaaleanga a ngisi e lau whaasana lau le iai ka ngaka o le ai mamoe whai mai o la auli lava ma mulipola le fionga mulipola nga whaia la whaasana launga nga ale lua se 10 milionga e waku maokou ai 8 milionga e whaaspa po lea lava koe nga kala whauwhaunga o sila fia Samoa e le i whaia la auli ma le fionga minsta tupe ni fola folanga wapena a o ai nga whaia o na o tau sila fia o lea la o tino mai ia ma lolo sa ia sa fata ta i afe se lau o tangata soli a ko a lima ka ngaka le ai ua maua ka wale fau fefe e pe anga ku ma le supo ai vaku ngale 2 milionga o ingale fia se 10 milionga ai vaku ngale 2 milionga ia sa faka fefe e soli sina fia le atua e leo se mea e leo se 10 milionga nga mai e vaku whape vaku e whaku mukumu ai ko mea nga mako mea whale milionga nga whakau mai no ole se 10 miliona ia e tuu i a au o safata e le whape nga ngawhai mengi sila ole se 10 miliona lea 2 milionga sa whaka e vaile si 8 milionga nga e fai fufuanga marono na kangi lava sa whaka wa fatia lo la tonga tai fali wa fale tonu la tonga tai fali e pa ala le fao ia le sa mala ia i lunga le ulu le fao fa fetai i le atua wa tu lai mai le fionga por se sunga la o le mali toma na kapeneta lea ua koe whaafo ia i whauwhaunga ia sa kaumwhai whaku foi poangi whauwhaunga sinfia lea koe pio e lea mio kong e le kauhu laran me lewa iai puloku ai mamoe o au o mafi o au e ai mamoe e le te le na lo whaalai o ala nisko upu ya la fai o afo ingisi fau ma ngisi upu milonga la ko ka fai e faleanga e le ko ke sesi sa fatalua lewa mautinoa se lau afe se lau tangata totasi le ala nga ko koe mai ai mar se lau afe
ua iai e fuafuanga le whainga malo o le a tufa mo le au whai pisinisi na whaina. E matangofia ngā whātua whalainga. E matangofia props. Markama leo Moake. Ia markama leo Limons. Ia markama leo Sairere. Wa o koua ia mwhaya kala. Kama leo ai mamoe. Na asko sisila. Wantiraya. Ma ele ngakai i. Ele ngakai i. Ma naia ia o le fina ngalo se tasi o le se tasi foi o faito fa se tatua tunu sa comments mai ai la post nga sa tu i fo atu lana fionga ya vui masina mua ma ngai ia ia lana ma ote yoi le anga e fa maonia le fina ngalo la fionga ya vui masina mua ia por na fionga fo tapa au fasina fai mai o le vaa leo o ta oto nei ina ingata I fale o le vaa leo ta oto nei ingata I fale o safata o stulanga le leitele mo se manuia mo safata I le lumana o i oarunga ai fai mai bui fai mai fina ngalo vui tole a foa tia vui masina mua o le ta oto ai pea o le vaa a New Zealand I lona ta otonga ua iai. O se tūlanga le leilea mo le ngata I fale o ta fitoala. E le sanga faa tupula ia ai lea o awia I ona o ngā sami. Yes, moni le lei. E faa tupula ia I foi mato sina tu iai tangata ta fafao mai fafo. E asi ai. E iai lau tantanunga. O le a iai se fuafuanga le afionga le whaipule. O le a makua I a vea le leile mea lea e whai mamata anga. E sa, o le kao konga le vaa le kao koi whaf, I ngā kai whale o safaka. Makua I laki a safaka sol. Le lopeo o kui le sili makausanga. Wako kele mai singu e o mai e lama I ngai po. Awa I ngā ole a makua I o whanga I le kele o I alelei. Mo I lava. Ole a whaile a mau whanga o I alelei. Ma o se makua I whaamangu yanga sili a lea mo sa whaka. Ele ngaka I le sau o le milionga. Ia wa o lea whaamangia. E ele spu wha milionga le fuafua pe a mai en mea lea. Boko kari kongu sa whaka iai, o sa orko maki. Ai a wha maoni ma le lei la auto whai pule. I ana tamo whainga uma walo tōtu malo oka sa whakare kumalo piko sidionga laki leia. E te tauanga makua I whai le lei e whai mamaka anga. So sa ku lisia sa mai New Zealand mauskaria e fia wa ai I le meringa ngoko le va o le a whai mamata anga. Laki sa whaka. Laki sa whaka. Nga wheko mumui ngei ai si ka kam whai whaleanga le whainga malo le mea le va alea. Ai o le manguia piko siringa kere le mo le kumalo le le ia au koukari kongu mai. Ia o le ngawa a makang solo aku. A fesalau o kangaka. Ia o sa ilia I liskau sang. So le kelon me le safak. Lele waka I a fesalau o kangaka. Aure foi whakali la ko milionga poro keki. Fefe safakai. Ia maila I espopo. Mai espopo. O le taimea o le atua. Ia paula mo le mea. Ia whamaoni tato sui whaipule. Ile tau mawhainga fo I awasa manui o so tato tumalo sa fat ngala ke yo faka ko kumalo ke yo fia au ai si mea si mea savai tato tau mulmuli ole saunoanga ale suta ta yo le tuangai Porto Fire Fontoi Ia pole fionga I le lo ia si nia kele ai nga whaalangi whaavivi ia iskanga ka whai mai.
E le I mau asanga se lau 50 o le pole afo, o le back to school. Fai mai, e le I mau asa se lau 50 a ia malonga inga. Ia, a tonu, e le mawhaion tatou whamasino ina le tūlanga lea awa ke le lope pe mo I pesa. Ai le tūlanga le nei. E tatau e patina tonu ai le taitai whono le tūmaro. E le ai la sa ua ia. I mea I e patina le tūmaro. Ma le se lauri masfu. Ai a ole a o whaasoa atu. I le tūlanga o le anganga o lana saunoanga lea. Ma le sore sa o aso. Ora ka akai marua I via. O le makua makau ki o le loko le anga ka kasore. Mo ilawa. O le makua makau ki a mo le kaufale anga ka maka. O lo o si la fia le lei e le sunga fai pule po le fia nga fai pule. E le mawhai o nga kala e sesi le se lauli masfuru a lesi. No, makua I mangingoa e pei foi o nai whanau o lo malanga I whafo I ngā luenga whawaitain. Leo o umona whamanino. Aua ko ke pole, ko ke o mai lava, ka lai o yes yau mea. E le whapea ke alu, ka lai kupe nis nau, e le mawhai. Ma e eilo kat kongunga, o lo o malama lama le le iai, le tō whaia whonkoe. Ai o la whonga ia, e whapai kau. E whapai kau, ma wha olo a kaua. O le ale o winga o la ukala. E whawewhea o ngā sau, kau kala mai runga o le afo. O le whasana lau askama mai, sianga friend. O lo o ia sina fia le lei, o la ingi usila. Oi. E ke la hula koe e ka ingi usila e kia ilo kumalo, e la koe valo mai ngā whai mai. E whawewhea ngā mosa te lau 50. Ai ua le sau o oe o le kaikai o le kumalo. O oe ka kaua kaula mua I le mea lea. O ke ofo ga uiso le a ngoa maaso. Nga uma o fonga parmenge, alu ngi sila o fonga mai ai, poe malai ngā kofe masio ngā kari o puloko. E ki ya I le kumalo. Whakua o ngā fo kai ia o le masing fo, le si fonga. O le alela koe wala au ele fonga parmenge. Ala lea ka ai New Zealand. Ale sau kala ngoa me New Zealand. Ia mako ai ngene mosa lau 5 kala. Tole. E ala kusa lau 5 sue oi. E le mawhai o ngā mausa o se lau 5. Se I wanga ngā wa e fo I Samoa ngā e anula ia. I le fonga whaavai. E saingi lau e malamalama le leia mo molo ia. E saungoanga e kaunga whai lava I ngā ia wha oloa kaua wha whonga le kungu. E kaunga whai whaneanga ai me se lau 5. Wha pese mea fo. Wha pese mea fo le mea alo ia le whai o le whaleanga o lea kaunga whainga ma lea kaunga whainga. Au ke whai a. Ia o whale aka kolu ia. Kua I le angore ngai whai pule I sila koe kumaro. Ngā le hero pipi ale mena yango iai. Ngā le hero pipi ale mena yango iai. Ai le yango le kumalo. Lele walua koe fo I mari fai pule fo. Lena ma koe kumalo. Whakua a maua fo I se avangoa I oso I kong. Soli. Ai kia I le kumalo. Ai ka mulmuli mea le hero pipi. Lea fo I lai fai fongo koe. Wha whenga fai mai. Soli. Oka ika fo I aka fia fai kupe. Ia kasi ale mea. E le yango hafonga koe e wa ngai kele ang kupe ang pisingisi le wha ngai whale mano. O le mele ka o le mga kele. O le greedy, selfish. Ma whau ia ngonga ia. Ai makua I le yango o le kumalo. E le sau whi au iai. Ai, o le winga le melo whasoa kwai. O le sau whai mai lunga wha olo a kaua le kungu. O ngā sila fia le lei. E mawarang se lau 5. Pe aki angi Samoa. A wha fia mausa le sarau 5. Lawa lau ka. O le mele o konga le umar fongo ko woko ka ka ai ngai ngisira a ka kia I ko kumalo. Ia, whea koe fo. Se iloa I fo ia le kumalo.
te ilo ai fo o le si kumalo le sele ya fa malu aku pa i o le kumalo ai o le winga i o le kaun fai le o fon koe faleanga i kaun fai nga faleanga ke le ro plamia o au i malo ai ngani mo se sala limas fu sele o lai sa mo le fo fa vai mai la ko le se mere la mo ka lo ko kinga ua le kai fong le kai fong awa ket poli lawa feonga kai fong sila i koko ai ko inga la fonga ia sila ko ai ko inga la fonga ia le anga ilima ngai se fa alomo ke fu ngo fo makua inga i fainga malo por ka foi le nga alu foi me wole se kupe wole wa kufa kupe ai ko sila isama e ke le aka la skoinga ala e ngofo samo e ke le aka la e ngofo skoinga samo ola e ngofo i peke sa e le alu kwale pa ai lunga wo ya sile kumalo ku kusa le ka iso kusa le ya ka yornga awor ko singo fia ka ko inga fam kalanga vampia ka kupok e kasi ala vai ku karangoa para mangaku ala ka mo fantoys bo bali era sol ke bo popoko ra ku sei vanga ngai e ka mai ki moi mimi ale ko tu loula e ngo vai ko fai me nga upuma mafai palmia ngo ka mo posta ku lunga le ola fo o Facebook sina to le tu malo e onga fa ngaulia awa i fale le ko kanga kaya ko sila i upunga fai awa i fale le fai esko fa ka nga ole la ikiki la lango ya ava i upu fai le por ila fionga palmia sila fo ya la pos nga ku ngai ya kwa le fe sa fa so po fea se ku malo ma se ngu e sa wala ikiki la fa esko fu fanga le ma fo faunga ke Moses ke Moses ngalo ko le ko fiva ai le se me ku pola yukinga mo vale la lango le oso mai ai le unga fai merkala le mal malama ko nga ka mai kia ma ko fa val va le ai le lo se mea ai oso mai le me nga kai upuso si le fo ya si le fo ya ia tato fa sona ne tula la fiafi sa mo ai la tunu pele whawhetai tele la o tō whawhonga mai, mona tō mafuta mai, ia o le aso sāwhu neu tato iai. Ia, manuia le tāpenanga o le sāpati, ta talo mai mo tātou nei, mo mākoi nei. Ai, whamanuia le atua e tau manga uma toi, ia, ai maisio tātou whai ngā malanga fo i le nei masina, ia, tau tai mai le nganga le atua e tātou uma lava. La foi sto fa fonga mai se ngana o le tau tamali manu avi fale i tau fina ngalo fa ma ngalo la o tau auna ai ta tono foi wa familia ina foi la o tau fa fonga mai va ai like share subscribe ka ko channel i ona tau te ma futa ya e fulia le mai mo se sing fulia o la tau socialisi di lavana porto me alofa na mo le nei au na fa tau va ai mo nei alofa te le atu mus ma fa soa ya o to o malava tato e mafuta fo i le asa no fua ta ina tua i le tua lo to so fua ma so tato wala ya to no fo yo o ti la so fua mo fo ni so tato ma fo nga tato te fa soa yai so ala pula mai to fina ngalo o vatu se manatu au vai ne o ona orka ko me ngai fa yeso alofa te le atu mo to o malava mai a mus mar fa so ai malaka fa so fua